Seyşeller'in Praslin adasından hepinize selamlar. Bu adada Valle de Mai adında çok özel bir yer var. Şu an içinde bulunduğumuz yer. Buraya gelmemizin sebebi burada çok özel bir meyve yetişiyor. Deniz cevizi ve sadece Seyşeller'e has. Dünyanın başka hiçbir yerinde yetişmiyor. Bu meyveyi rehberimiz aracılığıyla size anlatacağım. Şimdi bu önümde gördükleriniz deniz cevizi ya da deniz Hindistan cevizi. Yerel adı Coco de Mer. Sanırım Fransızca. Şimdi bu meyve ağaçta şu halde oluyor. Hindistan cevizi gibi. Bunu aldıktan sonra şu da işte dalı ya da buna bağlı olduğu yeri. Bunu açıyorlarmış. Dış kabuğunu çıkartıyorlar ve ortaya bu çıkıyor. Şimdi bu meyve yaklaşık 20-25 kilo. Bak şöyle tutayım. Ve çok değerli. Meyvenin bu hale gelmesi ağaçta yaklaşık 7 yıl kalmasıyla oluyor. Yani 7 yıl sonrasında ancak bu meyveye ulaşabiliyorsunuz. Bunu yemiyorlar. Genelde yurt dışına export ediyorlarmış, ihraç ediyorlar. İlaç sektöründe kullanılıyormuş. Bir de anladığım kadarıyla güzellik sektöründe. Bunun içi nasıl? İçinde gördüğünüz gibi şöyle bir kanal var. Bu ağaçta 7-9 aylıkken bunun içi böyle jelimsi oluyormuş. Ama yıllar geçtikçe içi katılaşıyormuş. Ve 7 yıl sonunda işte bu meyveleri topluyorlar. Bu gördüğünüz ise tahmin edenleriniz olabilir. Bu dişi meyveydi. Bu da erkek meyve. Yaprakların üstündeki bu dişi ve erkeğin tozları birbiriyle artık karışıp eşleşip meyveler oluşuyor. Bu erkek olanı yenmiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ama asıl değerli olan bu. Hani meyvenin neye benzediğini söylemeyeceğim. Siz zaten anlıyorsunuzdur. Şimdi bu meyvenin ağacını da göstereceğim size. Şimdi bu gördüğünüz dişi ağaç ve bu meyveler yani her biri yaklaşık 20-25 kilo. Ve bu ağaç ancak 25 yaşından sonra meyve vermeye başlıyormuş. Şimdi burada ise erkek meyve var. Şunlar. Rehberimize sordum bu dişiyle erkek nasıl iletişim kuruyor da meyve oluyor diye. Güzel soru dedi, açıklayacak bize. Şimdi şurada gördüğünüz erkek ağaç. Şuradaki ise dişi ağaç. Bunların ikisi birbiriyle etkileşime geçip o dişi ağaç meyve veriyor. O nasıl oluyor? Şimdi bu gün içinde dişi ağaç yapraklarını açıyor. Oraya hayvanlar geliyor, kertenkele tarzı sürüngenler geliyor, yiyor. Ve erkek meyve de polen saçıyor ya da havada uçan polenleri tutuyor. Onlar yere düşüyor. Ve bir şekilde yani bu doğal olarak ikisi etkileşime geçiyor. Bazen bu rüzgarlar aracılığıyla oluyor. Rüzgar aracılığıyla oluyor. Bazen de hayvanlar aracılığıyla oluyor. Hani %100 bu doğru mu bilmiyorum ama rehberimizin açıkladığı bu şekilde. Sonra da dişi ağaç meyve veriyor. Ve o meyveyi almak yaklaşık 7-8 yıl sürüyor. Şimdi burada erkek ağacın yine bazı detayları var. Şu gördüğünüz yerlerde sinekler uçuşuyor. Hatta yeşil gekular oradan işte bir şeyler yiyormuş. Oradan sonra da dişi ağaca gidiyor. Ve artık hani böyle ürüyorlar diyeyim. Meyveler böyle oluşuyor. Ve bu ağaçların erkek mi dişi mi olduğu ancak 25 yıldan sonra anlaşılabiliyormuş. Yani
meyvesini görmeden ağacın cinsiyeti anlaşılmıyormuş. Şimdi yine rehberimiz güzel bilgiler verdi. Buradaki ağaçların çoğu, o deniz cevizini veren ağaçların çoğu genç ağaç. Mesela şu gördüğünüz 9-10 yaşlarındaymış. Dedim onu nasıl anlıyorsun? Şu her bir yaprak bir yıl anlamına geliyormuş. Yani orada yaklaşık 9-10 tane var. Bu 25 yılı doldurunca büyük bir ağaç oluyor ve meyve vermeye başlıyor. Hemen onu da göstereyim. Yanı başımızdaki mesela artık gövdesi oluşmuş. Yaprakları ve meyvesi var. Yaklaşık 40 yaşlarında olabilir dedi bu ağaç için. Ayrıca o meyveler de yavaşça olmak üzereymiş. Bu ağacın altında durmak aslında pek güvenli değil. Bitkilerle çok ilgilenen ya da bu hani bitki türleriyle ilgilenenler varsa diye biraz anlatmaya çalışacağım. Burada 5-6 çeşit palm ağacı türü var. Palmiye türü var. Mesela şu ilginç olanlarından biri, kökler buradan çıkıp yere giriyormuş. Yine bu arkadakileri tek tek açıkladı ama hani bunun kadar ilginç değiller. Bu arada burada birçok endemik tür var. Karşıda gördüğünüz şu Black Parrot yani siyah papağan aha da uçtu. Sadece buraya has, endemik, başka bir yerde görmeniz mümkün değil. Bu coğrafyalarda, bu ada ülkelerinde endemik türler çok fazla oluyor. Hem bitki hem hayvanlar. Madagaskar da buraya yakın sayılır. Yani Madagaskar'daki her şey neredeyse endemikti. Bu arada bu meyveyi ülkeden dışarı çıkarmak kesinlikle yasak. Hani tohumlarını da çıkartamıyorsunuz. Ayrıca tohumları da dünyanın en ağır ağaç ya da meyve tohumlarından. Öylesine özel, ilginç bir ağaç, meyve. Tadına bakabilir miyiz dedim. Hani Google'da aradığımda sanki pahalı ama yenilebiliyor diye anlamıştım. Ama hani buralarda öyle bir şey yok. Hani para verecek olsanız da onun tadına bakamıyorsunuz. Gerçi çok da güzel değilmiş galiba. Rehberimiz öyle dedi. Böyle çok sert, hani yenilebilir bir şey değil dedi. Gün geçmiyor ki yeni bir şey daha öğrenmeyelim. Seyşeller gezimiz devam ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere.